Zomi pawh biakna khempeuh aw, tuni a kipanin ah na sawma khat Pasian tungah na piak hong kingen lo hi. Kipia zo lua hi. Pia nuam deuh leng kipia zo lua hi maw. Na biakinn tungah hong kidon tektek kei le zong na kim na pam ah na theih na mel thei khat, makaite thuneite khat kiangah na piak nop le kipia thei hi. Na biakinn tungah sawma khat ahi lo, na biakinn tungah Zogam le Zomi kepbit nading ci-in dong lecin Pasian haza lo ding hi. Pasian heh lo ding hi. Sawma khat hong pia un, tua tawh hong huh un kici lo hi. Ahi zongin ah na biakinn tungah pawlpi makaite aw, siate aw, hong tangko in ah Zogam le Zomi kepbit nading kikhonkhawm ni cih kammal hong zang un. Tu laitakin i gen a i sep piat kei a, i leh ni khat ni ciang sialtat nungah sialdaikai i suah ni ciangin ah kisik ding hi hang. Tua ciangin ah i kisik ciang lei bek ding hi man ah, tu laitak hun hoih laitakin ah maw, gal mai-ah i om laitakin ah ngaihsut ding tampi tak om hi. Zomi u le nau, nu le pa kuamah peuh, a diakdiakin ah, Zomi min sel a pawlpite, pawlpi khempeuh, Zomi biakna khempeuh le kipawlna khempeuh, na vekpi un ah tua kipan ah manlang takin, tua kipan hi damdamin hi lo, tu mahmah in ah na neihsa sum le pai tawh Zogam le Zomi a ding mangpang in. Nang hih lai pan a pek khat pek nih na piak sum le pai in ah gam na kuan tangin ah gam kuan hi a, na gam na lei, na nu na pa na khua na tui hong kepbitsak hi. Tua na piaksa sum le pai in na gam na lei, Zogam Zolei, na nu na pa na u na nau na khua na tui hong kepbitsak hi. Nang kekkek kuan ding nung kisawl leh thaman lo tawh kuan nuam lo ding hi teh. Zogam galkapte in ah khasum sang lo hi. Khasum sang gen lo in ah an nek tui dawn nangawn kham takin ne, kham takin ne lo hi, ne kha lo hi maw. An nek a tui dawn ding ciang nangawn mipite kham takin kipia zo lo hi. Na mahmah hi. Amau Zomi le Zogam a dingin ah, nang le kei a dingin ah, luangkham in ah, singnuai gammual ah thosi thovai lakah guah zu daikai nuai ah, nu le pa anglum, nu le pa innlum nusia in ah, genthei haksa takin hong kipia hi. Nang khut zetin hong en lai ding maw? Ka ngaihsut ciangin ah zan nangawn ka ihmut theih lo hun om hi. Zomi a kuamah peuh i lungsimte tuam paisak lo in ah, Zogam Zomi hong it taktak, hong kem taktak ahi Zogam galkapte tuni a kipanin na panpih tan hi. Na sum piakna, na panpihna, thautawi na panpihna, na sum na piaknate man hiam, man lo hiam? Zogam le Zomi a ding na a sem hiam, sem lo hiam? Zomi a it takpi hiam, Zogam a it takpi hiam ci en inla, na sum piakna zong hoih takin sit in. Ka piakna man mah hiam, tua kipawlna man mah hiam, Zogam le Zomi a ding a hi takpi mah hiam ci-in na sit inla, a manna munah hong khia in. Zogam le Zomi a kem a bit te kiangah hong pia in, hong pia in, khial lo ding hi teh ci hong thum nuam ing. Lungdam ngei, a kuamah peuh, Zomi u le nau, nu le pa, a kuamah peuh, gen khelh sak khelh a om khak le zong hong maisak un ci-in thum nuam ngei. Topa thupha.